Malawi Today. Let me also welcome the Commissioner, Mr. Masauko Ng'ombea Gwada Wiscott, and all officers from the Malawi Police Commissioners representing diplomatic missions accredited to Malawi. Let me also missions present here. I should also welcome the heads and the representatives from the civil society organizations and all leaders present here. You're welcome, and in a special way, let me also welcome members of the press gathered here. Regarding the management and the processing and the determination on the results of the inviting the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us an update. Teka onse amene muli mnyumba ino, komanso mwapadera tilandire Amalawi onse ndi ena kanema kunjako. Leronso Malawi Electoral Commission ikufuna idziwitse mtundu wa Malawi kuti titaponya chisankho, zowerengetsera ndi kutsimikiza zotsatira zili pati, komanso kupereka zotsatira zimene komishoni yayiriza. Ndipo mpano ndikhale ndikuyitana apa mpanda wa Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, kuti ati Zikomo kwambiri. Choyamba tifotokoze kuti maulemu onse a mwake, komanso tithokoze nonse amene mwafika pano madzulo uno. Ana uthenga wathu wa lero, lero kuti tifotokozere kuti kodi ulendo wathu tikuyenda kuchokera paja tinasiyana dzulo, pamene tsatira zochokera ku madera angapo. Ndipo leronso tifotokozera kuti ntchito zolandira katundu zili motani, komanso zimene takwaniritsa kugwirapo ntchito kuchokera dzulo kufika lero. Choyamba yense kuchokera ku makhonsolo kwathu, katundu amene anatsalira anali katundu amene wafika, kusonyeza kuti makhonsolo onse 36 akwanitsa kubwerera. Mwapadera aku achitetezo ku Malawi Defence Force komanso ku Malawi Police Service ndi azitetezo onse amene munatithandizira kugwira ntchito imeneyi poyamba paja pamene timatenga katundu amene naye kumadera onse, komanso pamene timachita retrieve kubwerera kuno. Tithokoze ndithu chifukwa katundu yense wayenda bwino komanso wafika. Kozerera kuti pali makhonsolo angapo amene tina titawunikira, titayambapo kugwira ntchito, tinayimira kuti madera amenewa kunali ku Ntcheu, ku Nkhota Bay, Mangochi Municipality komanso ku Machinga. Mitsa pokhala kuti timafuna tiwunikire bwinobwino kuti kodi kuonkhetsera kunayenda motani, komanso chifukwa talandira kumeneku, timafuna lero tidziwitsire mtundu wa kulongosola za ku Machinga, ku Nkhotakota komanso ku Nkhata Bay. Madandaulo adakabwera ndipo tidakawunikira, ndipo mwa malamulo dandaulo lililonse limene talandira taliwunikira ndipo taya ndi kumalizitsa zotsatira zathu. Madandaulo tiyeni titumize formally, osati kudzera ku social media kapena kutumiza ku WhatsApp. So mukamalemba choncho, tiyeni tiyikepo umboni oyenerera umene ukuona kungokamba kuti akuti mwakuti. Zikakhala motero, zikumakhala kuti kodi nkhaniyo tingayilondoloze bwanji? Timafuna tsopano tikambeko za mchitidwe umene ukuchitika. Kumbutsire kuti ntchito yowulutsa zisankho tinapatsidwa pa malamulo masiku 8. Nthawi imeneyi panali zifukwa. Choyambirira chikhale ngati chitetezo kwa voti ina iliyonse yekha, komanso kuti tiyang'ane moyenerera kuchita verify komanso kulongosola kapena ma complaints onse. Panopa tili pa nthawi ndithu kunoko ku tally center komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito imene tikugwira ndiyofunikira. Tikufunika kuti tichite verify, tipange ndi zotsatira zimene tikuwulutsa ndi zimene zacho station kwathu ndi mmene anthu anavotera. Ndikofunikira kuti ifeyo tikamali komanso tidziwe kuti mkati mwa masiku 8 mmenemu ndiye kuti tikulandira madandaulo kuchoka dziko lonse, ndi tiliyang'ane, timvetsetse kuti pamene panalakwika, pamene pakudandaulidwa ndi pati ndi malamulo. Pachifukwa cha chimenechi sitingalengeze zotsatira mwaphuma. Tikufunika ndi mmene malamulo anakhazikitsira kuti tikamanena kuti zotsatira zathu ndi izi, zikhale kuti ndi mphe kuti amene mukuchita zinthu zokuti mukufuna mufulumizitse mchitidwe umenewu usiyike, chifukwa sizikutero. Kaya kukhala ma demo kunsewu kumavina, izi sizithandizira. Takhala tikupempha kuti tiyeni tonse tisunge bata ndi mtendere, ntchito yathu tigwire moyenerera. Tikudziwa kuti wina aliyense akuyembekezera kuti amve zotsatira ndi zotani, ndipo ifeyo tikugwira ntchito mochilimika. Anthu a zipani komanso makandideti kuti tiyeni tidekhe, masiku atsala pang'ono, ndipo tisunge bata ndi mtendere komanso tisamalire umodzi wathu, koma koposaposa na kuti dziko lathu we respect the rule of law. Tikuyembekezera kuti amene akubwera pambuyo pano achitenso chimodzimodzi. Tisakhale patsogolo pofalitsa nkhani zimene tilibe nazo umboni, chifukwa tikatere tsa mantha komanso anthu amakhala kuti sakukhazikika. Tipitiriza kupereka information imene tili nayo, kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito tikugwira motani komanso Kuti tonse tiyendere limodzi pachifukwa peddling fake news, misinformation and disinformation. Ngati muli ndi mafunso, tili ndi department ya public relations amene mungathe kuwafunsa kuti izi zikuyenda bwanji, zachitika motani. Tiyeni tisamalire democracy yathu. Tayenda ulendowu mwabwino kuchokera nthawi tinachita kampeni yabata ndi mtendere. Tiyeni tisaononge, tsala pang'ono. Tsopano mutilole kuti tifotokozere zotsatira zimene tabwera nazo tsiku la lero. Solo ya Machinga, kumeneko anthu amene analembetsa kalembera kaundula analipo 253,176, 509, 559 ndi amene anakaponya voti, imene inali 81.6%. Mavoti osavomerezeka anali 9, imene inali 2.6%, ndipo mavoti ovomerezeka ndipo ayenda motere: Dr Joyce 2480 votes, Thokozani Independent 599 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 526 votes, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Wambo, People's Transformation Party 463 votes, Adil J votes, Cosmas Felix Chipojola, Independent 309 votes, Dr. Dalitso Kabambe, UTM 2409, Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front 10,598 votes, Peter Mutharika, Democratic Progressive Party 100,387 votes, Phunziro Mvula, Independent 626 votes, Frank Tumpale Fumbo, National Development Party 139 votes, Dr. Jordan Sauti, Citizens Party 72 votes, Smart Mulumbe Swira, Independent 54 votes, Milward Tobias, Independent 68 votes, Dr. 388 votes. Nkhotakota, kumeneku analembetsa 331 ndipo 1,945 ndi amene anatuluka kukaponya, 67.9%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 3978 votes, imene inali 3.4%. Mavoti ovomerezeka anali 112,972 ndipo ayenda motere: Joyce Hilda Banda, People's Party 1696 votes, Thokozani 5 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 1100, Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party 50,776 votes, 58 votes, Cosmas Felix Chipojola, Independent 230 votes, Dr. Dalitso Kabambe Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 1801. Phunziro Mvula, Independent, 176 votes. Frank Tumpale Mwenefumbo na Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 97 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 71 votes. Smart, 54 votes. Milward Tobias, Independent, 59 votes. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 30625 ndi amene analembetsa. Imene inali 74.7%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 7927, imene inali 2.6%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 297,931, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1438 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 289 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 821 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 102,787 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 326 votes. Adil James Chilungo, Independent, 206 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 195 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 28,570 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,875 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 145,908 votes. Phunziro Mvula, Independent, 195 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 117 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 367 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 65 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 98 votes. Milward Tobias, Independent, 77 votes. Dr. Michael Biswick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 1597 votes. Dowa. Kudowa, amene analembetsa mkaundula wa voti analipo 347,295, ndipo amene anakaponya voti yawo anali 256,698, imene inali 73.9%. Mavoti osavomerezeka anali 8,900, imene inali 3.5%. Amene mavoti ovomerezeka anali 247,798, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 3,522 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 1,429 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 3,585 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera of Malawi Congress Party, 216,091 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 1,290 votes. Adil James Chilungo, Independent, 276 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 314 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,534 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 617 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 15,906 votes. Phunziro Mvula, Independent, 167 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 127 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 209 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 89 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 94 votes. Milward Tobias, Independent, 105 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 443 votes. Tsopano tipite ku Chikwawa. Kumeneku anthu amene analembetsa mkaundula wa voti analipo 270,767, ndipo anthu okwana 213,518 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo, imene inali 78.9%. Mavoti osavomerezeka anali 7,064, imene inali 3.3%. Mavoti ovomerezeka anali 206,454, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1567 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 754 votes. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 634 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 7,290 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 516 votes. Adil James Chilungo, Independent, 377 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 319 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,736 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 3,227 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 187,283 votes. Phunziro Mvula, Independent, 601 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 175 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 128 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 103 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 82 votes. Milward Tobias, Independent, 103 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 559 votes. Nsanje. Khonsolo ya Nsanje, anthu amene analembetsa mkaundula wa voti anali 147,500, ndipo amene anakaponya voti yawo anali 113,704, imene inali 77.1%. Mavoti osavomerezeka anali 3781, imene inali 3.3%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 109,923, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 689 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 428 votes. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 512 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 10,063 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 383 votes. Adil James Chilungo, Independent, 209 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 204 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 1,619 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 1,584 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 93,197 votes. Phunziro Mvula, Independent, 366 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 104 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 105 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 66 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 54 votes. Milward Tobias, Independent, 36 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 304 votes. Zomba District. Kuzomba, amene analembetsa mkaundula wa voti analipo 289,428, ndipo amene anatuluka kukaponya voti anali 241,553, imene inali 83.5%. Mavoti osavomerezeka anali 4,833, imene inali 2.0%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 236,720, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 4,414 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 696 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimai, 548 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 5,676 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 482 votes. Adil James Chilungo, Independent, 375 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 336 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,761 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 5,624 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 213,241 votes. Phunziro Mvula, Independent, 586 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 181 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 215 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 65 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 68 votes. Milward Tobias, Independent, 81 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 371 votes. Tsopano tipite ku Blantyre City. Kumeneku anthu amene analembetsa mkaundula wa voti ndi 306,531, ndipo anthu okwana 253,445 ndi amene anatuluka kudzaponya voti, imene inali 82.7%. Mavoti osavomerezeka anali 4,647, imene inali 1.8%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 248,798, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 952 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 126 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimai, 159 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 17,419 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 161 votes. Adil James Chilungo, Independent, 120 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 98 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 25,572 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,783 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 197,532 votes. Phunziro Mvula, Independent, 224 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 48 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 386 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 62 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 39 votes. Milward Tobias, Independent, 30 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 1,087 votes. Tsopano tipite ku Mberwa, kapena tinene kuti Mzimba. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wa voti anali 371,563. Anthu okwana 269,140 ndi amene anatuluka kukaponya voti, imene inali 72.4%, ndipo mavoti osavomerezeka anali 7,369, imene inali 2.7%. Mavoti ovomerezeka anali 261,771, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 20,182 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 1,999 votes. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 2,774 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 91,509 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 1,301 votes. Adil James Chilungo, Independent, 525 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 695 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 19,876 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2,501 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 118,117 votes. Phunziro Mvula, Independent, 370 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 326 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 322 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 94 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 128 votes. Milward Tobias, Independent, 141 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 911 votes. Tsopano tipite ku Balaka. Kumeneku anthu okwana 170,027 ndi amene analembetsa mkaundula wathu wa voti, ndipo anthu 137,121 ndi amene anaponya voti yawo, kukwanitsa 80.6%. Mavoti okwanira 2905 anali osavomerezeka, imene inali 2.1%, ndipo mavoti ovomerezeka analipo 134,216, ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 914 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 280 votes. Akwame Bandawe, Anyamata Atsikana Azimai, 228 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,343 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 265 votes. Adil James Chilungo, Independent, 153. Let me take that again. Adil James Chilungo, Independent, 156 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 147 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 3,389 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 4,543 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 120,021 votes. Phunziro Mvula, Independent, 324 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 80 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 194 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 31 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 25 votes. Muwad Tobias, Independent, 39 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 237 votes. Ndipo tipite ku Thyolo. Kumeneku amene analembetsa mkaundula wathu wa voti anali 253,105, ndipo amene anaponya voti anali 215,377, imene inali 81 85.1%. Mavoti osavomerezeka anali 4,222, imene inali 2%, ndipo mavoti ovomerezeka anali 211,155, amene ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 574 votes. Thokozani Manyika Banda, Independent, 339 votes. Akwame Bandawe, Anyamata, Atsikana, Azimayi, 275 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 2,943 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 207 votes. Adil James Chilungo, Independent, 178 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 255 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,516 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2,463 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 200,131 votes. Phunziro Mvula, Independent, 552 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 106 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 122 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 31 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 48 votes. Milward Tobias, Independent, 44 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 371 votes. Motero ndiye kuti makhonsolo amene tawunikira ali motere: Neno, Salima, Ntchisi, Zomba City, Karonga Town, Likoma, Kasungu Municipality, Luchenza Municipality, Mwanza, Chitipa, Rumphi, Mulanje, Mzuzu City, Machinga, Nkhotakota, Lilongwe City, Dowa, Nsanje, Chikwawa, Zomba District, Blantyre City, Mzimba, Balaka ndi Thyolo. Tipitiriza kugwira ntchitoyi ndipo mawa tikhalanso tikufotokozera zotsatira zina. Ndikuthokozeni amayi ndi abambo chifukwa chakubwera kwanu, komanso kuposaposa chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Chair. Kwambiri apa mpando wa Malawi Electoral Commission, mndule kuti pano ndapemphe atolankhani, nkutheka kuti ali ndi mafunso awiri atatu pa zimene mwalengeza, ndi chonde bwerani. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. A Chair, ndimafuna nditamvetsetsa gawo ili kuti pamene mukuzukuta madandaulo osiyanasiyana kunjaku, anthu akupanga endorse munthu amene akuoneka kuti akutsogola, kodi ngati commission kapena kuti bungwe, zitakhala zoti mwalengeza zosiyana ndi zimene kunjaku anthu akuziyembekezera, kodi sizadzetsa mpungwepungwe? Komanso gawo lina, anthu ali balalabalala. Mwachitsanzo, mwafotokozapo kuti ena kuchita zionetsero. Zitakhala zoti mmene zikuyendera, chitetezo cha ma observers chili motani? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Chair. Madzulo abwino. Ine ndi John Paul Kayuni kuchokera ku Zodiak. Ndi mafunso atatu. Ndimafuna mutithandize, Chair, potipatsa tsatanetsatane wa zomwe mukuchita ndi madandaulo omwe mukulandira kuchokera ku zipani za ndale ndi anthu omwe akupereka madandaulo panopa. Ndimafuna kuti nditsindike pa feedback kwambiri. Ena akuti anapereka madandaulo ku bungwe la MEC, koma akumva kuti mukupitirira kuwulutsa zotsatira zachisankho ngakhale kuti sanalandire feedback pa madandaulo amene anapereka. Mwina zikuyenda bwanji pamenepa? Funso lina, MEC yabwera poyera ndikufotokozera kuti pali maboma ena ngati kuNkhotakota, kuNtcheu ndi kuMachinga komwe mukuti kunali mavuto, ma irregularities, koma simukunena kuti mavuto anali chani. Ena mwa anthu omwe tayankhula nawo akuti akanakonda ndithu kuti mwina mutafotokozera bwinobwino kuti zifukwazo kapena mavuto anali chani. Inu mukutipo bwanji pamenepa, Chair? Ndimafunanso kuti mwina mutifotokozere, kodi mapepala olowetsera zotsatira zachisankho amene amagwiritsidwa ntchito pa chisankho chapitachi kapena chisankho chimene mukuwerengera panopa anali ofanana onse? Funso limene ndikufunsa kuti timvetsetse: were they supposed to be of the same quality, these papers? I'm asking because we understand that ena mwa mapepala omwe amagwiritsidwa ntchito, ma duplicate, akupezeka kuti ndi osiyana texture yake, ena akupezeka kuti ndi opyapyala, pamene ena ndi ochindikala kapena kuti okhuthala. Funso ndilakuti, kodi mapepala achisankho anali a standard imodzi kapena ma standard ake anali osiyana? Monga kuKaronga, kuNtcheu, anthu akumakambirana pa masamba amchezo za nkhani imeneyi. Timafuna kuti mwina timvetsetse kuchokera ku bungwe lanu. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba, zikusonyeza kuti kutengera information imene tayipeza, pali ma monitor ena amene anatumidwa ndi zipani zina kapena ma candidate kuti akapangire monitor mmene zisankho zikuyendera. Zitatha zisankhozi, ma monitor amenewa amene amayang'anira ma candidate ena amene mwina akuona kuti zotsatira sizikuyendera bwino akupereka chiopsezo kwa ma monitor amenewa, mpaka na ena maopseza kuti mwina akhoza kuchotsa miyoyo yawo. Ndiye timafuna kudziwa kuti kodi zikatere, ngati bungwe la MEC zimatani, komanso mwina anzathu achitetezo angathe kuyikapo mulomo pamenepa? Funso lachiwiri, isanayambike campaign, munapereka ma code of conduct, malamulo amene azitsogoleri azipani zosiyanasiyana akuyenera kutsatira. Ndiye mkatikati mu ena mwa madandaulo amene anakupezani ndokhuza kuti atsogoleri ena azipani amachitabe zosemphana ndi code of conduct imeneyi, monga kumapanga ma handouts. Ndiye tilekeze kuti mwina inu mwatulutsa zotsatira, komano madandaulo amenewa mwina munakaonabe, zimatani ngati bungwe la MEC? Zikomo kwambiri. Chair, dzina langa ndi Johans Momba, Timveni Radio komanso Television. Funso langa ndi limodzi. Mwatsindika kunena kuti kaya ena achita zionetsero, kaya achita chani kunjako, koma mugwira ntchito mokhazikika bwino pofuna kuti iyende bwino. Taona chipani cha DPP chalemba nkhani yokhudza kuti palena akafuna apanga abduct MEC chair. Ndimafuna ndingomvetsa kunena kuti is the commission, including you, Madam Chair, kulanda ziopsezo zina zizo za mtundu ngati umenewo? Thank you. Thank you so much, Honorable Chair. Maybe you responded to the questions. Thank you. Zikomo kwambiri, Sangwani. Ndithokozenso mafunso onse amene abwera. Funso loyamba kuchokera kwa inu Akachere, ndingonena motsindika komanso mobwereza m'malo mwa bungwe la MEC kuti zotsatira zovomerezeka za chisankho zimachokera kwa MEC, kwa ku bungwe la MEC. Official results zimachokera ku bungwe la MEC, ndipo nkona takhala tikupempha kuti anthu muyembekezere kuti mumvere the official results kuchokera ku bungwe lathu. Anthu ena akhoza kumafotokoza kuti zayenda motere motere, koma malamulo sanapatse mphamvu yolengeza kuti zotsatira zayenda motere. Choncho mukamva anthu akumakamba, mukhoza kumamvetsera, koma mukafuna ma official results ndiye mudikire kuchokera ku Malawi Electoral Commission. John Paul Kayuni from ZBS. Ndondomeko za madandaulo ndizokuti tikalandira timawunikira. Ngati dandaulolo likukhudza a particular council, ndiye kuti tikamawunikira khonsolo imeneyoyoyo, timaganiziranso ndi kuwunikira madandaulo amene abwera kuchokera ku khonsolo imeneyo, kuti tikhale kuti tadutsa mbali zonse. Ndipo tikamaliza kuwunikira madandaulowo, ndiye kuti timayenekera kuti tiyankhe kwa iwo amene anadandaula. Ena amene anadandaula takhala tikuwayankha kufika tsiku la lero. Amene sitinayankhe, ndiye kuti mwina khonsolo imene anadandaulayo sitinalifike. Tikafika pamenepo ndiye kuti tiyafotokozera. Koma malinga ndi malamulo, dandaulo lililonse limene talandira formally timayenera kuti tiyankhe, ndipo ifeyo tichita motero ndithu. Mwafunsa kuti kodi ma documents athu, allow me to use that word, were they standard? Muja monga tinakuphunzitsirana anzathu aku media komanso even ma stakeholders, ma documents athu ali standard ndithu. Ma ballot paper athu mukuwadziwa amene amatulukira, timagwiritsa ntchito 100 GSM paper, komanso ma result sheets athu anali standardized. Tinali ndi Form 18A imene imagwira ntchito pa chisankho cha president, tinali ndi Form 18B imene imagwira ntchito pa chisankho cha aphungu a Nyumba ya Malamulo, komanso Form 18C imene imagwira ntchito pa chisankho cha makhansala. Tinalinso ndi mafomu ena amene amagwira ntchito pa constituency tally center, kupitanso mpakana ku district tally center, komanso mafomu ena amene tigwiritse ntchito kuno ku National Tally Center. Ma stakeholders athu ndiokuti tinadziwitsa kale zimenezi angakhale tisanafike tsiku la chisankho. Mmene timafotokozerera ndondomeko zathu, tinadziwitsa kuti tikakhala tikugwiritsa ntchito mafomu otani. Zikakhala nkhani zokuti mukuona kuti kukupezeka mapepala ena, mwina ndingokuyankhani motsindika kuti for the Malawi Electoral Commission tili ndi our own standard documents that we use for the elections. Aku Blantyre Synod, ndilole kuti tiyankhe motere: kalembedwe ka ntchito kapena ubale wa mamonitors ndi makandidate kapena zipani zimene zina apanga deploy kuti akaonerere zisankho is beyond the Malawi Electoral Commission. Ndi ubale wokuti ifeyo mulibemo ndipo sikuti timakhala nawo involved. Chimene ifeyo timachita ndikungokumbutsira kuti pamalamulo candidate kapena chipani ali ndi ufulu wopanga deploy kukaya ndi ku registration center, kaya ndi ku polling center, kaya ku constituency tally center, kaya ku district tally center, angakhale kuno kumene ku National Tally Center. Koma kuti ubalewo ukuyenda bwanji, izozo sitingathe kufotokozera because it is beyond our scope. Nkhani ya ma handout, kuti mwina makandidate ena amapereka ma handout, mongokumbutsira, Malawi Electoral Commission ilibe mphamvu kapena gawo pa nkhani ya ma handout. Zimenezi amayang'anira ndi Registrar of Political Parties, ndipo ngati kuli madandaulo a nkhani imeneyi, akufunika kuti alunjike ku ofesi imeneyi. Ndipo tinafotokozeranso padzana kuti tinalandira ma complaint angapo kuti makandidate ena akuti amapereka ma handout. Allow me to emphasize "allegedly" because ifeyo nkhaniyo ndiyokuti mulibemo. Koma ngati kuli nkhani ya ma handout, tikumbukire tonse kuti kopita ndi ku Office of the Registrar of Political Parties. Akutimveni, ndingokuyankhani kuti ife tikugwira ntchito yathu malinga ndi mmene tikuyenera kuti tigwirire ndipo timalize. Mwina ndingokuyankhani kotero madzulo uno. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndinayiwala funso lochokera kwa Kayuni, John Paul Kayuni, kuti ndi chifukwa chani tinayimitsa kuwunikira kumeneku. Tinafotokoza mmene timayamba statement yathu kuti kumeneku kunali ma minor discrepancies ndipo timafuna kuti tilongosole, ndipo kumene talongosola ndi kumene takwanitsa kufotokozera lero kuti zotsatira zayenda bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Chair. Padakalibe mafunso, ndi mundilole ndipitirire kutenga mafunso amenewa. Come. Chair, ndine Cyrus Phiri. Choyamba ndithokoze kuti lero tafika patali. Dzulo ndimakayikira kuti tikwanitsa, koma leroli tafika pa 24. Ndimafuna ndiyamikire commission. Funso langa longofuna kuonjezera pamene anafunsa Akayuni, limene mwayankha komalizirako. Simunafotokoze kuti bwinobwino kuti kuntcheuku chinachitika nchani lero, ngati kupereka update. Komanso ndimafuna ndidziwe kunena kuti audit yakumene ya mavoti ikumayenda motani? Ndikutanthauza kuti mupangedi verify, is it just kungoona kuti manambala akuyenda bwanji? Auditing ikuyenda motani? Timafuna ndidziwe pamenepo. Thank you, Chair. Zikomo, Chair. Ine ndine Ruth Daud kuchokera ku Angaliba. Funso langa ndilakuti pali ma complaints amene They've been lodged from different political parties. Looking at the days that we've had, I wanted to ask kunena kuti kodi these complaints, are they going to be addressed to Malawians kuti tiwadziwa? And also, in the case that you have overlooked them and you have made the ruling, is MEC ready for any results that this is going to cause? My last one, maybe I might not get a chance to ask this after the results, so let me ask it now. Mungadzadzimenye pachifuwa kuti you have served Malawians with integrity inuyo ngati wamkulu wa pampando umenewu after mukalengeza zotsatira za zisankho zimenezi. Zikomo. Zikomo kwambiri, Chair. My name is Tom Kamanga from GBS Television. Madzulo ano ndimafuna mwina funso langa lipite mwina kwa anzathu amene wazachitetezo, pamene mwina pakumvekanso kapena kuonekanso mwina nkhani zina zokhuzana ndithu ndi ma violence malo ena ndi ena. Ndimangofuna kuti angotsimikizira mtundu wa Malawi panena kuti kwangotsala masiku ochepa chabe, monga munenera kuti muulutse zotsatira zimene za mtsogolo wa dziko pakuyenera kuti papite masiku 8. Tikaona tione masiku 8 amene akutha Lachitatu, ndimangofuna kuti angotsimikizira makamaka mtundu wa Malawi kuti pa nthawi imene mungaulutse zotsatira zimenezi, kodi Amalawi azakhala otetezeka motani ngati mbali ya chitetezo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mafunso athu athera pamenepo, Chair, ndiye mungathe kuyankha. Mukatha kuyankha, muperekenso mawu anu otsekera. Zikomo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Ndithokozenso mafunso amene abwera. Silas Phiri, mukakumbukira kufotokoza kwathu kumene tinafotokoza tsiku loyamba mmene kuti tayamba kulandira ma results athu, tinafotokoza kuti tisanawulutse chotsatira chilichonse tizikhala ndi nthawi kuwunikira, or allow me to say to scrutinize the results. Mukaona ma protocols athu, ndiokuti tili ndi mafomu amene timagwiritsa ntchito kuchokera komwe kuja ku polling station, ndipo amayenda fomu imene imayenda kuchokera ku polling station kukafika ku constituency tally center mpaka ku district tally center mpaka kudzafika kuno. Ndiye kuti zimene tikuwunikira ndi zimenezi, kuti chotsatira chathu chayenda bwanji kufika kumeneko. Komanso we have the electronic component, zimene zonse tikugwiritsa pamodzi. When you look at our protocols, you understand kuti pali ma layers ambiri amene alipo amene tinakhazikitsa kuti atithandizire to maintain the integrity of the processes, ndipo zimenezi ndi zimene tikugwiritsa ntchito. Komanso tikumbukire kuti amene ankakonza malamulo athu anaganiza mozama ndithu kuti ma results amene wakuchoka pa polling station kuzafika kuno, ma stakeholders, particularly ma candidates, amakhala kuti nawonso zimenezi ali nazo, chifukwa chokuti amapatsidwa makope komanso zina zimamatidwa. Zonsezi ndi njira zimene zinakhazikitsidwa kuthandizira kuti kuwunikira kwa zotsatira zathu kukhale motani. Ngaliba, funsolo linafunsidwa ndipo ndinayankha, koma ndibwerezabe chifukwa chokuti mwafunsa. Tinafotokoza kuti madandaulo onse amene tikulandira tikuwawunikira ndipo tikuwayankha, kapena amene sitinayankhe tiyankha, chifukwa chokuti we have an obligation under the law kuti madandaulo tiyankhe tisanawulutse zotsatira zathu. Kwa iwo amene angakhale kuti sanakhutitsidwe ndi kuyankha kwathu, alinso ndi ma avenues amene angathe kupanga explore kuti apeze the relief or the remedy imene akufuna beyond the responses that have been provided by the commission. Mwafunsanso funso kuti kodi ndizaziguguda pa mtima. Ndiloleni kuti ndingokuyankhani by reiterating the commitment that the Commission has been making all along, that we are endeavoring to deliver free, fair and credible elections to the people of Malawi. Ndipo Malawi Electoral Commission sinasinthe, tayimabe pomwepo ndithu, chifukwa uwu ndi udindo umene tili nawo pa malamulo. Mundilole kuti tithokoze makamaka nonse amene muli pano, amene munabwera kumvetserera update yathu ya lero, komanso amene mukutitsatira kaya ndi pa wireless, pakanema, kaya ndi pa masamba amchezo kuno ku Malawi komanso ku diaspora. Tipitirira kupereka ma update malinga ndi mmene tikugwirira ntchito. Tipemphenso mobwereza kuti chonde tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Chisankho chimabwera, chisankho chimapita, koma Malawi ndi mmodzi. Tiyeni tisunge dziko lathu, tisunge bata ndi mtendere, pokhala kuti zikapita zonsezi, we still have to coexist and to live with one another, and zisankho zimabwera every 5 years. Tiyeni motero tisunge bata ndi mtendere. Ambuye akudalitseni nonse, mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa cha nthawi imene tinali nayo pa press briefing ya lero. Tikupemphera kuti mukapitirizabe kutsogolera dziko la Malawi kuti tikasunge bata mu nthawi imene tikuyembekezera kumalizitsa kulengeza za ma results a zisankho. Pamene tikubwerera, tikupemphera kuti mukatitetezera komanso mukati Chisankho chimabwera, chisankho chimapita, koma Malawi ndi mmodzi. Ndi mmene amalizira ndithu Justice Annabel Mtalimanja pa msonkhano wa atolankhani umene umachitika kuno ku National Tally Center mu mzinda wa Lilongwe, komwe ndithu Nation Publications Limited ikupanga stream live. Ndiye mzanga Selina, amaliza choncho ndithu Annabel Mtalimanja kuti chisankho chimabwera, chisankho chimapita, komanso Malawi taona ndi yemweyo. Yes, there is only one Malawi. Lero tutaona ngati a MEC koyamba kupereka ma results ama districts ochuluka. Ochuluka, ndithu. Apereka ma districts angati? 11. Tinali pa number 13. Tina pa number 13, ndiye kuti tikaphatikiza takwanano ma district councils 24. 24, tatsala ndi 12 pa 36 district councils. Tikuyenda, tikusuntha. Tayenda mtunda wautali. Yes. Yes, from 13 now to 24, remaining with 12. 12. Makamaka ma districts ena mwa amene atchulapo ndi ati ndi ati? Pali Machinga, Nkhotakota, Lilongwe City, Dowa District, Chikwawa District, Nsanje District, Zomba District, Thyolo, Balaka, Mzimba imene imatchedwa M'mbelwa District, komanso ya Blantyre City. In total alipo 11 amene alengeza madzulo ano. Komanso tinene pano kunena kuti lero ndi siku la namba 6 tili kuno Tili ku pano. National Tally Center, and a MEC akuyenera kuti aulutse ndithu zotsatira zimene zizi Within pasanathe masiku 8. 8. Komabe ndi mmene achitira kwa lerolo, 11 districts, unganene kuti mtunda watsalawu ndi wokayikitsa kati? Ayi, ndikuona ngati tikamadzafika mawa titha kuzamalizisa 12, chifukwa lero lingati akwanitsa 11, mwina atha kuzayamba nthawi yabwino kuti mwina ikamadzafika 9 10 p.m., ngati azaganize choti adzatiyankhule kumadzulo, ndoti titha kumalizisa 12 amene atsalawo. Ndekuti chilimbikitsono chamba kubwera. Ndimamva mkati mumene tinakhala mbuyo atamaliza kuyankhula mayi Annabel Mtalimanja, anthu ambiri anaoneka kuti lero lokha asangalala kuti kukhala ngati tikusuntha, mtunda uja ukusuntha. Kusiyana We ndi are almost masiku there. omwe timati mwina anatipatsa 4 okha, kapena asanu. Leroli anthu ambiri amapanga mama ndithu ndithu, kumapanga kuti lero likukhala ngati zinthu zatani, zikusonya kuti mtunda uja ukutha pang'ono pang'ono. Komanso ma districts ena amene atsala pa 12 ndi ati ndi ati? Pali Ntcheu, pali Kuntcheu paja manena kuti anachita quarantine Yes. Ma results, koma anawerenga kale? Anawerenga kale, awayika kaye pambali. Akuwayika pambali. Akuwaunikirabe, ndi kukhala ngati mavuto amene awapezawo adakafufuzabe kuti awaunikire bwinobwino. Komanso leroli anatchulapo madera okwana 4 amene ananena kuti kunali zifukwa. Mammawa titabwera pano tinadzayankhula kuti zotsatira za chisankho zochokera ku Mangochi zafika leroli. Muganizire kuchoka Lachiwiri pa 16 Pa 16 September, September, zikuzafika lero. Zafika leroli mamawa amene imati 8 a.m. Kumenekoko zambiri zinachedwaso chifukwa cha nkhani, makamaka Mangochi Municipality, ndi panalinso Machinga ndi yeah, Mangochi Municipality, Nkhotakota ndi Nkhata Bay. Ndi Nkhata Bay. Ndiye mukuwunikira mwawo mwa madandaulo amene anabwera kuchokera ku maboma amene wawa, aulusapo monga Machinga ndi Mangochi, khala ngati athana nazo mavuto amenewo. Amenewo. Ndithu. Komanso mmene amayankhula akhudzaponso mobwereza nkhani yonena kuti kunjako anthu akuyankhula zambiri. Akuti anthu akuyankhula zambiri, komanso anthu akuti ali ndi mademo, madansi, ndipo iwo abwereza ndipo kuyankhula pane pachizungu tinganena kuti she was emphatic and said owulusa zisankho kuzotsatira ndi a MEC, abungwe la MEC. Komanso akuti olo mupange madansi kunjako, kaya mupange ma demonstrations kuti muwapase phuma, muwapase pressure abungwe la MEC, makamaka mayi Annabel Mtalimanja, iwo anenetsa kuti osakusunthika, apanga ntchito pa pace yawo mmene akupangira. Kaya mupanga madansi, analimbikira pamene kuti ati Madansi. ati pa madansi, amva kuti anthu achita madansi azikondwerero kuti apambana. Ndi anachenjeza kwambiri kuti achipani komanso ma candidates achepetse mchitidwe umenewo. Iwowo analimbikira maonena kuti komanso ambiri kuli misinformation ndi disinformation, ndipo mukuyankhula mawu anena kuti zimene zizi nzofunika kuti zisiyike chifukwa zimabweretsa mantha. Mmene tinali mkati muja, mzanga Nchindi, timaonabe, ndimatha kuonabe masamba a mchezo apa intaneti, ndipo ndinaona chipani china, sitichitchula dzina iyayi, chipani china chalemba kuti tikungolowa kumene kuti akuti pali mphekesera yokuti wina wake akukonza chiwembu choti awapange kidnap mayi Annabel Mtalimanja, akasunge for 30 days mcholinga choti asokoneze zisankho. Zosayenera. Mayi Mtalimanja amalimbikira nkhani ngati ziti Zimenezo. Zimenezozo zonena kuti ndi nkhani zopanda umboni, komanso monga mukumvera ndi nkhani yoopsa komanso yopereka mantha kwa anthu. Ndi anatsindika ndithu kuti atsogoleri azipani komanso anthu amene anayima nawo pa chisankho, zimene zizi azileke. Komanso anafunsidwa funso makamaka pa nkhani ya madandaulo, kuti kukhala ngati kuti ena anadandaula koma sakuyankhidwa. Sakuyankhidwa. What were her sentiments? Mukunena kwawo atsimika kuti mbali ina imene ikupezeka kuti tikufikabe mpaka tsiku la chi nambala 6 tisanadziwe zotsatira, ndi chifukwa kuti iwowo ati akufuna, sakufuna kusunthika, chifukwa choti afuna vuto lina lililonse limene labwera ku bungwe la MEC aliwunikire bwinobwino ndi ndondomeko yake, Athane nalo. Athane nalo kuti akamazalengeza pasazakhale wina onena kuti koma ine vuto langa simunandiyankhe, simunandiyankhule, komanso simunandipatse mwina ansala yogwirika. Ndakuti chifukwa cha chimene chocho iwowo akulimbikira kwa iwowo. Ananenanso dzulo kunena kuti ifeyo mavuto onse amene akutibweretsera kunoku tikuwapanga treat ngati a serious. Palibe vuto limene likubwera ku MEC limene iwowo a MEC ati akuliona kuti a ilili ndaling'ono ili, a ilili ndiye ndikuoneka ngati lokulirapo. Ayi, onse akuwapanga treat chimozimozi. Ndifa cha chimene chocho asimikiza kuti aonetsetsa kuti akamabwera kumatiyankhula ndiye kuti chilichonse atani, chimene madando amene anabwera Athana athana nawo. nawo. Komanso tikaonetsetsa ma results amene a Malawi Electoral Commission akupanga announce ndi ma unofficial results sakusiyanabe kwenikweni. Sakusiyana. Sitinaonebe kuti Kusiyana. apanga announce, kenako kuyang'ana ku unofficial kupeza kuti kuti zasiyana. Asasiyana. Mwina tili pamenepopo, Nchindi, leroli kungwapasa amene akutimvera chithunzithunzi kuti zikuyenda bwanji pa ma 11 districts amene alengeza leroli. Chikuonesabe kuti a Peter Mutharika amene ali chipani cha DPP akutsogola. Leroli mavoti amene maboma amene ayankhulapo, in total achakwera apeza 511,790 votes in total of Out of 11 11 districts, districts, yes. zimene zalengezedwa, pamene Mutharika amene ali achipani cha DPP, ma 11 districts amene atchulidwa madzulo ano, ali ndi 1 million 323,450 votes. Pamenepo potha kuona kuti Pali ka difference. Pali ka difference kakakulu ndithu, kunena kuti amutharika kutsogola. Tinene kuti kuyambira mmene tayambira kumvera zolengeza kuchoka ku MEC zotsindikizika, amutharika Official results, ali pa official results, 24 districts, yes, Peter Mutharika is in the ali lead, patsogolo. Is in the lead. Izizi It's a clear zikuoneka lead. Ngakhale tatsala ndi ndi ma 12 12 districts, districts. Councils ndithu. Ndiya manena kuti unofficial results ndi official results sizikusiyana kwenikweni. Zimene zizi ndithu zikuonetseratu kuti ngakhale unofficial ndi unofficial, komabe Yapereka timapereka chithunzithunzi chithunzithunzi kuti cha mmene anthu voti aponyera. Yayendera. Ndizoona, ndizoona. Kuyambira ine ndimanena, ndimamuuza mzanga wina kunena kuti tikanakhala kuti olo ife a media, olo a Nation, ife mwina tinalakwitsa mwina ndi digit imodzi pana official results, amene akuonekera mayi Annabel Mtalimanja akanamuuza Sangwani kuti tapita ukayankhula a Nation Asokoneza pena pake. akusokoneza pena pake, koma sitinamveko, kutanthauza zoti tinatenga zolondola, chifukwa tikafananizanso ndi zathu zimene tili nazo, Ndi chimozimozi. Ndi chimozimozi, sizikusiyana. Yagwirika Ntchito kwambiri. yagwira. Yagwirika. Chabwino, mawa tinene kuti a MEC atibweresa zotani? Nangasita kusala ndi 2 days. 2 days. Is it possible kuti mawa tikhoza kukwangula? Tikhoza. Nanenanso kale poyambirira unena kuti kwasala maboma 12, ma councils 12. Lero atipasa 11. Press briefing tayamba 9 p.m. Atati adzabwera ma 8 kapena 9 yomweyi nkunena kuti we should go all the way maybe to 11, titha kukwangula, titha kuwerukapo panopo. Meaning kuti monga bwino wakambira kuja kuti panopa ndithu zikupereka chilimbikitso kuti Chilimbikitso. the prescribed 8 day period ijayo ndithu itheka. Itheka. Makamaka ndi mmene achitira lero, Kwambiri. 11 districts announced. Announced. Ndikuthokoza kwambiri, mzanga Selina. Kwambiri. Mmene moto ndi mmene ndachezera ndi mzanga pano Selina, komanso msonkhano wathu wa nkhani wayendera kuno ku Tally Center. Ndithu mongokumbutsana, Amalawi 7.2 million ndi amene analembesa, koma Amalawi 4.6 million ndi amene anavota, representing 65.1%. Komanso pachisankho chimene chitaona kuti ma null and void votes akuchuluka, komabe zonse sizinathe iyayi. Ife tikhalabe tili pano kukupatsirani tsatanetsatane wa zonse mpaka chisankho chimenechi achilengeze. Usiku wabwino.